però io ero tranquillissimo perché sapevo comunque stasera voi gli hai fatto un culo così a tutti perché gli hai fatto un culo così a tutti perché voi siete fantastiche domani stasera su quel parco voi ve lo mangiate dovete fare come l'altra volta che il pubblico quando abbiamo fatto le prove la gente ballava con i deficienti dovete fare in modo che la gente balli e si scateni perché dovete essere fortissimi perché voi siete una squadra invincibile io da parte mia vi ringrazio comunque vada non mi interessa chi vince chi non vince per me una vale l'altra però stasera io vi voglio in forma perché voi siete veramente il numero uno grazie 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 This is the voice of Enigma. In the next hour, we will take you with us into another world. Into the world of music, spirit and meditation. Turn off the light. Take a deep breath. And relax. Start to move slowly. Very slowly. Let the rhythm be your guiding light. Thank you. Grazie. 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 Ciao a me. I'm a Barbie girl In the Barbie world Life in plastic It's fantastic You can brush my hair Undress me everywhere Imagination Life is your creation Come on Barbie, let's go party I'm a Barbie girl In the Barbie world Life in plastic It's fantastic You can brush my hair Undress me everywhere Imagination Life is your creation I'm a Barbie girl In the fantasy world Pick me up, make it tight I'm your darling You're my doll, rock and roll Feel the glamour and think Kiss me here, touch me there Hang it, hang it You can brush You can play If you say I'm always yours I'm a Barbie girl In the Barbie world Life in plastic It's fantastic You can brush my hair Undress me everywhere Imagination Life is your creation Come on Barbie, let's go party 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 Grazie! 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 Buona gira! Buona gira! E benvenuti alla serata finale di questa tredicesima edizione di Misplumare 2021! Come siete tanti! Ah, che bello! Facciamo sentire qui questo applauso! È tutto per voi! Grazie! Buon appetito! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.